Make verb from adjectives. विशेषण से क्रिया बनाना। 1. Adjective beautiful सुंदर। Verb beautify सुंदर बनाना। Make beautiful create beauty. 2. Adjective handsome. Verb make handsome सुंदर बनाना। Create handsome सुंदर बनाना। 3. Adjective happy खुश। Verb make happy खुश करना। 3a. Adjective strong मजबूत। Verb strengthen मजबूत करना। 4. Adjective clear स्पष्ट। Verb clarify स्पष्ट करना। 4. Adjective sharp तेज। Verb sharpen तेज करना। Make verb from adjective. विशेषण से क्रिया बनाना। 5. Adjective bright चमकदार। Verb brighten चमकाना। 7. Adjective warm गरम। Verb warm up गरम करना। 8. Adjective soft मुलायम। Verb soften मुलायम करना। 9. Adjective cold ठंडा। Verb cool down ठंडा करना। 10. Adjective clean साफ। Verb cleanse साफ करना। 11. Adjective happy उत्साही। Verb cheer up उत्साहित करना। 12. Adjective big बड़ा। Verb enlarge बड़ा करना। 13. Adjective small छोटा। Verb minimize छोटा करना। 14. Adjective tired थका हुआ। Verb refresh ताजगी देना। 15. Adjective loud। Verb amplify बड़ा करना। 16. Adjective altruistic परोपकारी। Verb show altruism परोपकारिता दिखाना। निस्वार्थता दिखाना। To do charity परोपकार करना। 18. Adjective considerate विचारशील। Verb consider ध्यान देना। 19. Adjective soft। Verb relax शांत करना। Adjective dark। Verb darken अंधेरा करना। Adjective dark। Verb darken अंधेरा करना। Adjective deep। Verb deepen हिंदी गहरा करना। Adjective sharp। Verb focus हिंदी ध्यान केंद्रित करना। Adjective light। Verb illuminate हिंदी प्रकाशित करना। Adjective heavy। Verb weigh down हिंदी भार कम करना। Adjective empty। Verb empty out हिंदी खाली करना। Adjective hard। Verb harden हिंदी कठोर करना। Adjective sweet। Verb sweeten हिंदी मीठा करना। Adjective quiet। Verb quiet down हिंदी शांत होना। Adjective fast। Verb speed up तेज करना। English। Adjective visionary। Verb unvision हिंदी Adjective दृष्टिगत। Verb कल्पना करना। English। Adjective cooperative। Verb cooperate हिंदी Adjective सहकारी। Verb सहयोग करना। English। Adjective resilient। Verb resilience हिंदी Adjective प्रतिरोधी। Verb प्रतिरोध दिखाना। English। Adjective analytical। Verb analyze हिंदी Adjective विश्लेषणात्मक। Verb विश्लेषण करना। English। Adjective grateful। Verb show gratitude हिंदी Adjective कृतज्ञ। Verb कृतज्ञता दिखाना। English। Adjective inquisitive। Verb inquire हिंदी Adjective जिज्ञासु। Verb पूछताछ करना। English। Adjective persuasive। Verb
persuade, हिंदी, adjective, प्रेरक, verb, प्रेरित करना, English, adjective, relaxed, verb, relax, हिंदी, adjective, आराम से, verb, आराम करना, English, adjective, sociable, verb, socialize, हिंदी, adjective, मिलनसार, verb, सामाजिक बनाना, English, adjective, observant, verb, observe, हिंदी, adjective, ध्यानी, verb, ध्यान देना, English, adjective, optimistic, verb, be optimistic, हिंदी, adjective, आशावादी, verb, आशावाद बनाना, English, adjective, charitable, verb, donate, हिंदी, adjective, दानशील, verb, दान करना, English, adjective, compassionate, verb, show compassion, हिंदी, adjective, दयालु, verb, दया दिखाना, English, adjective, decisive, verb, make decisions, हिंदी, adjective, निर्णयकारी, verb, निर्णय लेना, English, adjective, enthusiastic, verb, be enthusiastic, हिंदी, adjective, उत्साही, verb, उत्साही होना, English, adjective, gracious, verb, show grace, हिंदी, adjective, शालीन, verb, शालीनता दिखाना, English, adjective, harmonious, verb, harmonize, हिंदी, adjective, समान, verb, समन बनाना, English, adjective, imaginative, verb, use imagination, हिंदी, adjective, कल्पनाशील, verb, कल्पना करना, English, adjective, innovative, verb, innovate, हिंदी, adjective, नवाचारी, verb, नवाचार करना, English, adjective, patient, verb, exercise patience, हिंदी, adjective, संयमी, verb, संयम दिखाना, English, adjective, reliable, verb, be reliable, हिंदी, adjective, विश्वसनीय, verb, विश्वसनीय होना, English, adjective, resourceful, verb, be resourceful, हिंदी, adjective, संसाधनशील, verb, संसाधनशील होना, English, adjective, supportive, verb, provide support, हिंदी, adjective, सहायक, verb, सहारा देना, English, adjective, trustworthy, verb, be trustworthy, हिंदी, adjective, विश्वसनीय, verb, विश्वसनीय होना, English, adjective, visionary, verb, have vision, हिंदी, adjective, दृष्टिगत, verb, दृष्टि रखना, English, adjective, collaborative, verb, collaborate, हिंदी, adjective, सहयोगी, verb, सहयोग करना, English, adjective, persistent, verb, persist, हिंदी, adjective, दृढ़, verb, दृढ़ रहना, English, adjective, adaptable, verb, adapt, हिंदी, adjective, अनुकूलन, English, adjective, appreciative, verb, appreciate, हिंदी, adjective, प्रशंसात्मक, verb, प्रशंसा करना, English, adjective, caring, verb, care, हिंदी, adjective, सावधान, verb, देखभाल करना, English, adjective, consistent, verb, be consistent, हिंदी, adjective, संगत, verb, संगत रहना, English, adjective, discerning, verb, discern, हिंदी, adjective, विवेकी, verb, विवेक करना, English, adjective, empathetic, verb, empathize, हिंदी, adjective, सहानुभूतिपूर्ण, verb, सहानुभूति दिखाना, English, adjective, focused, verb, focus, हिंदी,
एडजेक्टिव फोकस, वर्ब ध्यान केंद्रित करना, इंग्लिश एडजेक्टिव ग्रेशियस, वर्ब शो ग्रेस, हिंदी एडजेक्टिव शालीन, वर्ब शालीनता दिखाना, इंग्लिश एडजेक्टिव अनसाइटफुल, वर्ब प्रोवाइड इनसाइट, हिंदी एडजेक्टिव अंतर्दृष्टिपूर्ण, वर्ब अंतर्दृष्टि प्रदान करना, इंग्लिश एडजेक्टिव नर्चरिंग, वर्ब नर्चर, हिंदी एडजेक्टिव पोषणशील, वर्ब पोषण करना, इंग्लिश एडजेक्टिव ओपन माइंडेड, वर्ब कीप एन ओपन माइंड, हिंदी एडजेक्टिव खुले दिल, वर्ब खुले दिल से सोचना, इंग्लिश एडजेक्टिव पेशेंट, वर्ब बी पेशेंट, हिंदी एडजेक्टिव सब्रपूर्वक, वर्ब सब्र करना, इंग्लिश एडजेक्टिव परसेप्टिव, वर्ब परसीव, हिंदी एडजेक्टिव समझदार, वर्ब समझना, इंग्लिश एडजेक्टिव रिफ्लेक्टिव, वर्ब रिफ्लेक्ट, हिंदी एडजेक्टिव परिचिति, वर्ब परिचिति करना, इंग्लिश एडजेक्टिव सपोर्टिव, वर्ब ऑफर सपोर्ट, हिंदी एडजेक्टिव समर्थनपूर्ण, वर्ब समर्थन देना, इंग्लिश एडजेक्टिव टैक्टफुल, वर्ब बी टैक्टफुल, हिंदी एडजेक्टिव कुशल, वर्ब कुशलता बनाए रखना, इंग्लिश एडजेक्टिव थॉटफुल, वर्ब बी थॉटफुल, हिंदी एडजेक्टिव विचारशील, वर्ब विचार करना, इंग्लिश एडजेक्टिव वर्सेटाइल, वर्ब बी वर्सेटाइल, हिंदी एडजेक्टिव बहुमुखी, वर्ब बहुमुखी होना, इंग्लिश एडजेक्टिव वाइज, वर्ब शो विजडम, हिंदी एडजेक्टिव बुद्धिमान, वर्ब बुद्धिमानी दिखाना, इंग्लिश एडजेक्टिव अटेंटिव, वर्ब पे अटेंशन, हिंदी एडजेक्टिव सतर्क, वर्ब ध्यान देना, इंग्लिश एडजेक्टिव असर्टिव, वर्ब असर्ट, हिंदी एडजेक्टिव स्पष्टवादी, वर्ब स्पष्टता से कहना, इंग्लिश एडजेक्टिव डिसिप्लिन्ड, वर्ब डिसिप्लिन, हिंदी एडजेक्टिव अनुशासित, वर्ब अनुशासन देना, इंग्लिश एडजेक्टिव कोऑपरेटिव, वर्ब वर्क कोऑपरेटिवली, हिंदी एडजेक्टिव सहकारी, वर्ब सहयोग से काम करना, इंग्लिश एडजेक्टिव enthusiastic, वर्ब डिस्प्ले enthusiasm, हिंदी एडजेक्टिव उत्साही, वर्ब उत्साह दिखाना, इंग्लिश एडजेक्टिव ऑनेस्ट, वर्ब स्पीक ऑनेस्टली, हिंदी एडजेक्टिव ईमानदार, वर्ब सच्चाई से बोलना, इंग्लिश एडजेक्टिव ऑप्टिमिस्टिक, वर्ब मेंटेन ऑप्टिमिज्म, हिंदी एडजेक्टिव आशावादी, वर्ब आशावाद बनाए रखना, इंग्लिश एडजेक्टिव रिस्पॉन्सिबल, वर्ब टेक रिस्पॉन्सिबिलिटी, हिंदी एडजेक्टिव जिम्मेदार, वर्ब जिम्मेदारी लेना, इंग्लिश एडजेक्टिव सपोर्टिव, वर्ब प्रोवाइड सपोर्ट, हिंदी सहायता प्रदान करें, इंग्लिश एडजेक्टिव एक्सेप्टिंग, वर्ब एक्सेप्ट, हिंदी एडजेक्टिव स्वीकार करने वाला, वर्ब स्वीकार करना, इंग्लिश एडजेक्टिव अडैप्टिव, वर्ब अडैप्ट, हिंदी एडजेक्टिव अनुकूलीन, वर्ब अनुकूलित करना, इंग्लिश एडजेक्टिव असर्टिव, वर्ब असर्ट, हिंदी एडजेक्टिव प्रभावशाली, वर्ब प्रभाव डालना, इंग्लिश एडजेक्टिव कोऑपरेटिव, वर्ब कोऑपरेट, हिंदी एडजेक्टिव सहकारी, वर्ब सहयोग करना, इंग्लिश एडजेक्टिव डिटरमिन्ड, वर्ब डिटरमिन, हिंदी एडजेक्टिव दृढ़, वर्ब निर्धारित करना, इंग्लिश एडजेक्टिव एम्पैथेटिक,
verb empathize, हिंदी adjective समझदार, verb सहानुभूति दिखाना, English adjective flexible, verb flex, हिंदी adjective लचीला, verb लचीला होना, English adjective grateful, verb show gratitude, हिंदी adjective कृतज्ञ, verb आभार व्यक्त करना, English adjective imaginative, verb imagine, हिंदी adjective कल्पनाशील, verb कल्पना करना, English adjective independent, verb be independent, हिंदी adjective स्वतंत्र, verb स्वतंत्र होना, English adjective innovative, verb innovate, हिंदी adjective नवाचारी, verb नवाचार करना, English adjective insightful, verb provide insight, हिंदी adjective अंतर्दृष्टिपूर्ण, verb अंतर्दृष्टि प्रदान करना, English adjective motivated, verb motivate, हिंदी adjective प्रेरित, verb प्रेरित करना, English adjective organized, verb organize, हिंदी adjective संगठित, verb संगठित करना, English adjective resilient, verb show resilience, हिंदी adjective प्रतिरोधी, verb प्रतिरोध दिखाना, English adjective responsible, verb take responsibility, हिंदी adjective जिम्मेदार, verb जिम्मेदारी लेना, English adjective supportive, verb offer support, हिंदी adjective सहायक, verb सहारा देना, English adjective talented, verb showcase talent, हिंदी adjective प्रतिभाशाली, verb प्रतिभा प्रदर्शित करना, English adjective versatile, verb show versatility, हिंदी adjective बहुमुखी, verb विविधता दिखाना, English adjective adaptable, verb adjust, हिंदी adjective अनुकूलीन, verb समायोजित करना, English adjective courageous, verb brave, हिंदी adjective साहसी, verb साहसी बनना, English adjective compassionate, verb show compassion, हिंदी adjective दयालु, verb दया दिखाना, English adjective consistent, verb remain consistent, हिंदी adjective संगत, verb संगत रहना, English adjective creative, verb create, हिंदी adjective रचनात्मक, verb बनाना, English adjective decisive, verb make decisions, हिंदी adjective निर्णयकारी, verb निर्णय लेना, English adjective diligent, verb work diligently, हिंदी adjective मेहनती, verb मेहनत करना, English adjective empathetic, verb offer empathy, हिंदी adjective समझदार, verb समानुभूति दिखाना, English adjective flexible, verb adapt, हिंदी adjective लचीला, verb अनुकूलित होना, English adjective generous, verb be generous, हिंदी adjective उदार, verb उदार होना, English adjective grateful, verb express gratitude, हिंदी adjective कृतज्ञ, verb आभार प्रकट करना, English adjective harmonious, verb harmonize, हिंदी adjective मिलनसार, verb मिलाना, English adjective innovative, verb be innovative, हिंदी adjective नवाचारी,
verb नवाचारिता दिखाना, English. Adjective observant, verb observe, Hindi. Adjective ध्यानी, verb ध्यान रखना, English. Adjective patient, verb exercise patience, Hindi. Adjective सब्रपूर्वक, verb सब्र करना, English. Adjective perceptive, verb perceive, Hindi. Adjective समझदार, verb अनुभव करना, English. Adjective reliable, verb depend, Hindi. Adjective विश्वसनीय, verb निर्भर होना, English. Adjective resourceful, verb utilize resources, Hindi. Adjective संसाधनशील, verb संसाधनों का उपयोग करना, English. Adjective respectful, verb show respect, Hindi. Adjective आदरपूर्ण, verb आदर दिखाना, English. Adjective sympathetic, verb offer sympathy, Hindi. Adjective सहानुभूतिपूर्ण, verb सहानुभूति देना, English. Adjective trustworthy, verb build trust, Hindi. Adjective विश्वसनीय, verb विश्वास बनाना, English. Adjective understanding, verb understand, Hindi. Adjective समझदार, verb समझना, English. Adjective versatile, verb adapt to various tasks, Hindi. Adjective बहुमुखी, verb विभिन्न कार्यों के अनुकूल होना, English. Adjective wise, verb provide wisdom, Hindi. Adjective बुद्धिमान, verb ज्ञान देना, English. Adjective zealous, verb be enthusiastic, Hindi. Adjective उत्साही, verb उत्साही होना, English. Adjective happy, verb make happy, Hindi. Adjective खुश, verb खुश करना, English. Adjective brave, verb brave, Hindi. Adjective बहादुर, verb बहादुर बनाना, English. Adjective beautiful, verb beautify, Hindi. Adjective सुंदर, verb सुंदर बनाना, English. Adjective strong, verb strengthen, Hindi. Adjective मजबूत, verb मजबूत करना, English. Adjective intelligent, verb intellect, Hindi. Adjective बुद्धिमान, verb बुद्धिमान बनाना, English. Adjective clean, verb cleanse, Hindi. Adjective साफ, verb साफ करना, English. Adjective kind, verb show kindness, Hindi. Adjective दयालु, verb दया दिखाना, English. Adjective generous, verb generosity, Hindi. Adjective उदार, verb उदारता दिखाना, English. Adjective patient, verb show patience, Hindi. Adjective संयमी, verb संयम दिखाना, English. Adjective honest, verb honest, Hindi. Adjective ईमानदार, verb ईमानदारी दिखाना, English. Adjective creative, verb create, Hindi. Adjective रचनात्मक, verb निर्माण करना, English. Adjective excited, verb excite, Hindi. Adjective उत्साहित, verb उत्साहित करना, English. Adjective peaceful, verb bring peace, Hindi. Adjective शांत, verb शांति लाना, English. Adjective confident, verb boost confidence, Hindi. Adjective आत्मविश्वासी, verb आत्मविश्वास बढ़ाना, English. Adjective successful, verb succeed, Hindi. Adjective सफल,
verb सफल होना, English. Adjective responsible, verb take responsibility, Hindi. Adjective जिम्मेदार, verb जिम्मेदारी लेना, English. Adjective compassionate, verb show compassion, Hindi. Adjective दयालु, verb दया दिखाना, English. Adjective faithful, verb stay faithful, Hindi. Adjective वफादार, verb वफादारी बनाए रखना, English. Adjective energetic, verb energize, Hindi. Adjective ऊर्जावान, verb ऊर्जा देना, English. Adjective friendly, verb befriend, Hindi. Adjective मित्रवत, verb मित्रता बढ़ाना, English. Adjective independent, verb gain independence, Hindi. Adjective स्वतंत्र, verb स्वतंत्रता हासिल करना, English. Adjective curious, verb stimulate curiosity, Hindi. Adjective जिज्ञासु, verb जिज्ञासा उत्प्रेरित करना, English. Adjective flexible, verb flex, Hindi. Adjective लचीला, verb लचीला बनाना, English. Adjective polite, verb be polite, Hindi. Adjective शिष्ट, verb शिष्टता बनाए रखना, English. Adjective optimistic, verb stay optimistic, Hindi. Adjective आशावादी, verb आशावाद बनाए रखना, English. Adjective resourceful, verb resource, Hindi. Adjective संसाधनशील, verb संसाधन उपयोग करना, English. Adjective charismatic, verb charm, Hindi. Adjective प्रेरणादायक, verb प्रेरित करना,